Dear Heavenly Father, thank you for new day. I have opportunity to serve you in Dallas, Texas. Be with me, bless me, and help all the hearer understand for the Act of the Apostles according to the book of Acts. Be with us and allow us to apply whatever we will learn this morning together. In the name of Jesus, I pray. ອາເມນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ພວກເຮົາຈະເວົ້າກັນຕໍ່ໃນພະທຳກິດຈະການ ທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເວົ້າກັນໃນອາທິດທີ່ແລ້ວ. ພະທຳກິດຈະການ ເຮົາໄດ້ເວົ້າກັນວ່າໃນລະຫວ່າງຄວາມຕາຍ, ການຟື້ນພະຊົນ ແລະ ການສະເດັດຂຶ້ນສູ່ສະຫວັນຂອງພະເຢຊູ. So the book of Acts, we were talk, the whole thing is talking about the death and resurrection and ascensions of Jesus Christ. So last Wednesday, we only spoke our introduction, but this morning, I will talk to you beginning from verse 1 to verse 5. ອາທິດທີ່ແລ້ວ ພວກເຮົາໄດ້ເວົ້າເຖິງວ່າ ມັນເປັນບົດນຳເທົ່ານັ້ນກ່ຽວກັບເລື່ອງພະທຳກິດຈະການ, ແຕ່ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ເຮົາຈະເວົ້າຈາກຂໍ້ 1 ເຖິງຂໍ້ທີ 5. Open your Bible to the book of Acts chapter 1 verse 1 to verse 5. ຂໍໃຫ້ທ່ານເປີດໄປໃນພະທຳກິດຈະການ ບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 1 ເຖິງຂໍ້ທີ 5 ເພາະສຳຄັນ ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເປີດຊິ. ພະຄຳພີເລີ່ມຕົ້ນວ່າ ທ່ານເທໂອຟີໂລເອີຍ, ໃນໜັງສືແຫ່ງເລີ່ມຕົ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ກ່າວກ່ຽວກັບສິ່ງທັງປວງ ທີ່ພະເຢຊູໄດ້ຊົງຕັ້ງຕົ້ນກະທຳ ແລະ ສັ່ງສອນ ຈົນເຖິງວັນທີ່ພະອົງຊົງຮັບຂຶ້ນເມືອ ຄືພາຍຫຼັງທີ່ພະອົງຊົງສັ່ງໂດຍເດດພະວິນຍານບໍລິສຸດແກ່ພວກສາວົກທີ່ພະອົງຊົງເລືອກໄວ້ນັ້ນ. ຂໍ້ 3 ຄັນແລ້ວພະອົງຊົງທົນທຸກທໍລະມານ ແລ້ວໄດ້ຊົງສະແດງພະອົງແກ່ຄົນພວກນັ້ນດ້ວຍຫຼັກຖານຫຼາຍຢ່າງ ພິສູດວ່າພະອົງຊົງພະຊົນຢູ່ ແລະ ໄດ້ຊົງປາກົດແກ່ເຂົາໃນລະຫວ່າງ 40 ວັນ ແລະ ໄດ້ຊົງສົນທະນາກັບເຂົາດ້ວຍເລື່ອງອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າ. ຂໍ້ 4 ໃນວັນທີ່ພະອົງຊົງຮ່ວມປະຊຸມຢູ່ກັບເຂົາ ຈຶ່ງຊົງສັ່ງເຂົາບໍ່ໃຫ້ອອກຈາກກຸງເຢຣູຊາເລັມ, ແຕ່ໃຫ້ຄອຍຮັບຕາມພະສັນຍາຂອງພະບິດາ ຄືພະອົງໄດ້ຊົງບອກວ່າ ຕາມທີ່ທ່ານທັງຫຼາຍໄດ້ຍິນວ່າຈາກເຮົານັ້ນແລ້ວ. ເພາະວ່າ ຂໍ້ທີ 5 ເພາະວ່າໂຢຮັນໄດ້ບັບຕິສະມາດ້ວຍນ້ຳກໍແມ່ນ, ແຕ່ຕໍ່ໄປບໍ່ເຫິງບໍ່ນານ ພວກທ່ານທັງຫຼາຍຈະໄດ້ຮັບບັບຕິສະມາດ້ວຍພະວິນຍານບໍລິສຸດ. So let's go back to verse 1 and let me interpret for you. ພວກເຮົາກັບຄືນໄປຂໍ້ທີ 1 ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະທິບາຍດັ່ງນີ້. So in Lao Bible said ທ່ານໂອຟີໂລເອີຍ, but in English say in the book, in the first book, in the first book, Theophilus. Well, let us understand Theophilus. ໃຫ້ພວກເຮົາມາເວົ້າເລື່ອງທ່ານໂອຟີໂລເອີຍນີ້ນະ ຕົວນີ້ສາກ່ອນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. ທ່ານຟີໂລໃນທີ່ນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ທ່ານຟີໂລໃນທີ່ນີ້ well, let me say English first. Theophilus can be translated lover of God. Let me repeat again. Theophilus can be translated lover of God or love of God. Many of have suggested that Theophilus is title, listen, brother, is title rather than proper name, and that is designated to general audience of the book. Theo in Greek mean God. Okay, Theos mean God. Phileus mean friend, love as a friend. You know, if you go back to learn the word three verses, you know, Eros, Phileus, and Agape, the three loves. Eros mean love between man and woman. Philia, love between friend, you know, and man and man. And agape, love between human and God. So now, the word see here, Theophilus. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ຂໍ້ນີ້ຫັ້ນນະ ແປວ່າດັ່ງນີ້ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. ພາສາລາວເວົ້າວ່າ ທ່ານທີໂອຟີໂລເອີຍ, ຊຶ່ງພາສາຕົ້ນເດີມນັ້ນ ຊຶ່ງທີໂອຟີໂລ ຊຶ່ງແປວ່າຜູ້ຮັກພະເຈົ້າ ຫຼື ກຸ່ມທີ່ຮັກພະເຈົ້າ. ສະນັ້ນ ທີໂອຟີລັສນີ້ບໍ່ແມ່ນຊື່ຄົນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ແຕ່ແມ່ນໝາຍຄວາມວ່າຜູ້ຂຽນຈົດໝາຍກຳລັງຂຽນເຖິງຜູ້ທີ່ຮັກພະເຈົ້າ. I hope you get it. ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈບໍ່ບາດນີ້? ທີໂອຟີລັສບໍ່ແມ່ນຊື່ຄົນ, ແຕ່ແມ່ນນາມມະຍົດທີ່ວ່າບອກວ່າພວກນີ້ເປັນພວກທີ່ຮັກພະເຈົ້າ, ທີ່ແປວ່າ ດັ່ງນັ້ນ ຜູ້ຂຽນຈົດໝາຍ, ຜູ້ຂຽນ Act, ຜູ້ຂຽນກິດຈະການນີ້ນະ ຈຶ່ງບອກວ່າຂຽນເຖິງຜູ້ທີ່ຮັກພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ. Alright? So, next step is who wrote the book of Acts? ແມ່ນໃຜຊັ້ນນະເປັນຜູ້ຂຽນພະຄຳ ພະທຳ ອັນນາ ກິດຈະການນີ້? Well, a Christian traditional hold that this book is also called the Acts of the Apostle, was written by physician of historian named Luke. Another word, Doctor Luke, or disciple Luke wrote the book of Acts. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ໃນທີ່ນີ້ ຊຶ່ງໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້າຈັ່ງຊັ້ນກໍຖາມວ່າ ເພິ່ນບອກວ່າໃນຈົດໝາຍສະບັບແລກ ແມ່ນບໍ່ລະ? ເພິ່ນຈະບອກວ່າ ເຮົາຈຶ່ງຖາມກັນວ່າ ດັ່ງນັ້ນນະ ຜູ້ໃດເປັນຜູ້ຂຽນພະທຳກິດຈະການ? ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ດັ່ງນັ້ນ ພະທຳກິດຈະການນີ້ຖືກບັນທຶກ ຖືກຂຽນໄວ້ໂດຍທ່ານໝໍຜູ້ໜຶ່ງ ຊື່ທ່ານໝໍລູກາ ແລະ ທ່ານໝໍລູກາຜູ້ນີ້ກາຍມາເປັນສາວົກຂອງພະເຢຊູ. ພີ່ນ້ອງຈື່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ດັ່ງນັ້ນແຫຼະ ອັນນັ້ນເປັນຂໍ້ທີໜຶ່ງ. ດັ່ງນັ້ນ ຂໍ້ທີສອງເວົ້າຕໍ່ໄປວ່າ ຈົນເຖິງວັນທີ່ພະເຈົ້າຊົງສະເດັດຂຶ້ນສູ່ສະຫວັນ ແລະ ຊົງສັ່ງໂດຍພະວິນຍານບໍລິສຸດສາວົກບໍ່ໃຫ້ອອກໄປທີ່ໃດ. ໝາຍຄວາມວ່າ ທີ່ນີ້ນະ ທັງໝົດນີ້ແມ່ນກ່ຽວກັບເລື່ອງສາວົກທີ່ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເດີນຕິດຕາມພະເຢຊູ. So all of this talking about apostle who follow Christ. Verse 3 ຂໍ້ທີສາມ ຄັນພະອົງຊົງທຸກທໍລະມານ ທົນທຸກທໍລະມານແລ້ວ ໄດ້ຊົງສະແດງແກ່ເຂົາ, ໝາຍຄວາມວ່າຫຼັງຈາກຕາຍແລ້ວ ໄດ້ສະແດງແກ່ເຂົາ ໃຫ້ເຂົາເຫັນເປັນຫຼັກຖານຫຼາຍຢ່າງ. So after he died on the cross, you know, he arose again. He appeared to disciples and give the evidence, so many evidence. And because, you know, he said that he stayed with them for 40 days. After Christ arose again, he stayed on the earth with disciple for 40 days and talked to them about the kingdom of God. And verse 4, eat with them. Eat with them. Why, you know, Doctor Luke tell us about this, tell about eating? Because the people in Jewish people, they don't believe in resurrection. They just said swoon or spirit come up. But now, you know, Luke is trying to tell, no, no, no. He is a person. A person. He stayed with disciple for 40 days, number one. And number two, he eat with them. Because the spirit, like we know, the spirit cannot eat. Okay? Spirit will not eat, but human being eat. In other words, Doctor Luke is trying to tell the world, tell the people who don't believe, Jesus come back alive and stay for 40 days and eat and talk like a human. We can touch him. So this is the evidence of Christ arose again, my brothers and my sister. So now, after all, after Jesus appeared to them, and Jesus give them direction, "Don't leave this place here. Wait." Well, you know, sometimes, you know, when we hear something, we want to move on, go on. But this time, the Holy Spirit told disciple, "Don't move, don't go anywhere, wait." For what? Verse 5. For what? Verse 5 tell us, John baptized with the water, But in the few days you will be baptized with the Holy Spirit. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ເຫດຜົນທີ່ວ່າພະວິນຍານບໍລິສຸດໃຫ້ບອກວ່າຖ້າຢູ່ໃນກຸງເຢຣູຊາເລັມ ເພາະວ່າຂໍ້ທີ 5 ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນເລີ່ມຕົ້ນໄດ້ເວົ້າວ່າ ໂຢຮັນບັບຕິສໂຕນະ ບັບຕິສະມາດ້ວຍນ້ຳ, ແຕ່ອີກບໍ່ເຫິງອີກບໍ່ນານ ພວກທ່ານຈະໄດ້ຮັບບັບຕິສະມາດ້ວຍພະວິນຍານບໍລິສຸດ. So we will talk more about receiving Holy Spirit next week. So what happened to the people baptized or received Holy Spirit? We will talk more about this by next Wednesday. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, ຂໍ້ທີ 5 ໄດ້ບອກວ່າ ເມື່ອກ່ອນໂຢຮັນໃຫ້ບັບຕິສະມາດ້ວຍນ້ຳ, ແຕ່ຕໍ່ອີກບໍ່ເຫິງພວກທ່ານກໍຈະຮັບສິນບັບຕິສະມາດ້ວຍພະວິນຍານບໍລິສຸດ. ດັ່ງນັ້ນ ຜູ້ທີ່ມີພະວິນຍານບໍລິສຸດເຂົ້າມາແລ້ວຫັ້ນນະ ຈະເປັນຢ່າງໃດ? ເຮົາຈະເວົ້າກັນໃນອາທິດໜ້າຕໍ່ໄປ. ກໍເວລານີ້ຢາກຊັກຊວນພີ່ນ້ອງຮ່ວມໃຈອ້ອນວອນນຳຂ້າພະເຈົ້າ ໃນການເດີນທາງຂອງຂ້າພະເຈົ້າໄປຢ້ຽມຢາມໂບດ Springdale. ພີ່ນ້ອງ Springdale ທີ່ຮັກແພງ, ພໍ່ສະມິດທີ່ຮັກແພງ, ພວກເຮົາຈະເຫັນກັນໃນມື້ວັນສຸກ ແລະ ວັນເສົານີ້ ແລະ ວັນອາທິດກໍຈະເຫັນກັນຢູ່ໃນໂບດ Liberty. ດັ່ງນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈະໄປເທດສະໜາໂບດຢູ່ Springdale ສຳລັບ Grand Opening Church on Saturday afternoon, and Sunday morning I will preach over there alongside with Pastor Puvong, and Sunday night I will preach in Lao Liberty Church. So that if you are there, please come and hear more gospel. Will you bow your head and pray with me? Dear Lord Jesus, we thank you so much for teaching us this morning and help me to speak your word this morning. Help me to interpret the book of Acts so your people can understand. Thank you so much, Father. Be with me, bless me wherever I go. I commit my life to serve you. Bless me, Father, and bless all the audience. And I pray this prayer in the name of your Son, Jesus Christ. Amen. God bless you, brother and sister. I will see you again next Wednesday. Bye bye.